Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара сколлегацәа иҳазхиоуп иахьатәи амш азы ихадоу ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иҳанаҭо адыррақәа рыла, аковид аҽацәыхьчаразы алаҵа аҟаҵара аԥсыҽны имҩаԥысуеит. Аԥснытәи аҵарадырратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алахәын Шәача имҩаԥысыз аконференциа. Адыгатәи апоет, амилаҭтә премиа «Золотое перо Руси» алауреат Енвер Шьеуџьен ирҿиаратә хәылԥазы мҩаԥысит Аҟәа. Аԥсуа драматә театр аамҭала ахәаԥшцәа аднакылом, аха убас шакәугьы иааиԥмырҟьаӡакәа актиорцәа рыбжьы ҩныҩуеит. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы 11 мзтәи аусуразы аихшьаала ҟанаҵеит. Абри аамҭа иалагӡаны иахыԥхьаӡало аҳазатә шәахтәқәа 2 миллиардки 465 миллиони 200 нызқьи мааҭ дыртәеит. Планла 11 мзтәи агәаҭаратә рбага миллиардки 236 миллион мааҭ 127 процент рыла инагӡоуп. 2020 шықәса абри аамҭазы арбагақәа ирыҽҳарԥшуазар, аҳазалхратә шәахтәқәа нагӡоуп 48 процент рыла инеиҳаны. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрреи Аҟәа ақалақь аинспекциеи русура иалҵшәаны 11 мзы ирылагӡаны Аԥсны абиуџьет иаланагалеит 3 миллиардки 90 миллиони мааҭ. Планла иарбаз 2 миллиардки 658 миллиони 800 нызқьи рхаҭыԥан. Аплан анагӡара 116 процент артәеит. Иҳаҩсыз ашықәс 11 мзы иаҽҳарԥшуазар, алагалақәа рдинамика 138 процент артәоит. Аҳәынҭқарратә биуџьет анагӡара иаҵанакуа азҵаатәқәа ирылацәажәон аԥыза-министр Александр Анқәаби аиҳабыра алахәылацәеи реиԥылараҿы. Убри инаҷыданы иазааҭгылан 2022 шықәса рзы аекономика ашьҭыхразы аҭагылазаашьақәа рыԥҵара, атәыла асоциал-демографиатә политика аиӷьтәра. Аиҳабыра реилазаара апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, Александр Анқәаб анапынҵақәа риҭеит аиԥылара иалахәыз 2022 шықәса рзы русура шьақәдыргыларазы атәыла аҩныҵҟа аепидемиатә ҭагылазаашьа азгәаҭаны. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иҳанаҭо адыррақәа рыла, ковид 19 аҽацәыхьчаразы алаҵа аҟаҵара ԥсыҽны имҩаԥысуеит. Убри аан ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иагхо ахәышәтәырҭақәа ҭәуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ауаа рацәа зҵазкуа аусбарҭақәа рҿы агәҽанызаара ӷәӷәа аҭахуп. Ишԥамҩаԥысуеи арҵаҩцәеи амедицина аусзуҩцәеи рыҩныҵҟа алаҵа аҟаҵара? Ирацәаҩума уи мап ацәызкуа? Абарҭ азҵаарақәа рҭак Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ҳҭыхрақәа хацҳаркит ареспубликатә стоматологиатә поликлиника ала. Араҟа аус руеит 60-ҩык, урҭ рахьынтәи алаҵа ҟазҵахьоу ачымазара зхызгахьоу рхыԥхьаӡара 52-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ҳара ҳполиклиникаҿы алаҵа аҟаҵара иаҿагылаз аӡәгьы дыҟам, амедицинатә рбагақәа рыла ԥырхага рымамзар, лҳәоит ареспубликатә стоматологиатә поликлиника атерапиа аҟәша аиҳабы Инна Қьецԥҳа. Аиаша азын, абри алаҵара ҳҭахым ҳәа изҳәо уаҩԥс дыҟамызт. Абжеиҳараӡаҩ изыхьызгьы рацәаҩуп, иҟазҵахьоугьы ҳрацәаҩуп даараӡа. Сгәы иаанагоит, иҟазымҵац ҳәа аӡәгьы дыҟам. Шәхаҭа? Ааи, сара иҟасҵеит, ҩымз ҟаҵоит. Агәыҩбара шәызцәырҵуазма, иҟасҵарыма, иҟасымҵарыма, сааԥшрыма, смыԥшрыма? Аиашаз иҟасҵарыма, иҟасымҵарыма, саргьы сазхәыцуан, ааи, ааи. Нас иҟасҵеит. Ажәлар иҟарҵароуп, зегьы ирҳәоит аҳақьымцәа, нас Урыстәылагьы иҟашәҵа ҳәа зегьы ирҳәоит, нас ара ҳахьыӡырҩуа ани ихьын дыԥсит, егьи, даара ишәарҭароуп, иҟарҵароуп, ааи. Араҟа аус зуа ирҳәоит алаҵа дара рзы ишхымԥадатәиу, избан акәзар, аус здыруло ауаа ачымазара рхыргахьоу ирхырымгахьоу рыздырам. Ҳара ҳахь иааиуа зегьы еилых ҟамҵакәа ацхыраара раҳҭалароуп, уи азы маҷк ачымазара ҳацәыхьчазароуп, рҳәоит ахаԥыцҟаҵаҩцәа. Ҳара ҳпациентцәа ичмазаҩцәоу, ичмазаҩцәаму ҳаздырӡом азыҳәан, иҟаҳҵеит зегьы алаҵа, избанзар ҳара группа риска аҿы ҳаҟоуп. Агәыҩбара ҳмоуӡеит, избанзар иарада ԥсыхәа ҳамам ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иара убасгьы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит ахатәы хаԥыцҟаҵарҭа «Дентиум». Араҟа аус зуа 14-ҩык рахьтә хәҩык ҳақьымцәоуп, хҩык алаҵа ҟарҵахьеит, иҟоуп ачымазара зхызгахьоугьы, алаҵа аҟаҵара згәы иҭоу ҳақьымцәагьы. Алаҵа макьана иҟасымҵаӡацт, аха сгәы иҭоуп иҟаҵара. Иахьа уажәраанӡа, анцәа имчала, сычмазаҩымхаӡацт. Апациентцәа ҳадаҳкылоит, асыбрадақәа ҳхоуп, аекран ҳхоуп, аперчаткақәа ҳнапы иахоуп. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 1000-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол адиректор Валина Қәычбериаԥҳа илҳәоит, алаҵа аҟаҵара мап ацәыскуагьы шырацәоу. Алаҵа ҟазҵахьоу ҳашкол аҟны 43-ҩык ыҟоуп. Егьыс ачымазара зхызгахьоу 50-ҩык инархыҳәҳәо ҳаҟоуп. Нас мчыла аӡәгьы иузидҵаӡом, мап ацәызкуагьы рацәаҩуп. Аха иахьынӡалшо агитациа ҟаҳҵоит. Сара исхызгахьеит аԥсреи абзареи ахықә ҳәа рымҳәо, абас сҭагылан. Убри аҟынтәи саргьы аԥхьа уи анцәырҵыз даара агәра зымгоз, раԥхьагь сгылазар ҟаларын, аха уажәшьҭа, ҳәарада, иаҳҳәо, иҟаҵатәуп, алаҵа ҟаҵатәуп ҳәа. Иахьа ичмазцәоу ҳәа аӡәыр дыҟоума? Иахьа ичмазаҩцәоу ҳәа арҵаҩцәа аӡәы заҵәыкгьы дҳамаӡам. Нас акласс аҟны Ашора хәыҷы иоуит рҳәеит, абыжьбатәи акласс аҟынтәи аҭаацәа чмазаҩцәоуп анырҳәа, мчыбжьык ҳәаны акарантин ахь иҳашьҭуеит акласс. Школцыԥхьаӡа есышьыжь амедеҳәшьцәа ахәыҷқәа гәарҭоит, иааиз, имааиз рсиа шьақәдыргылоит. Воронов ихьӡ зху ахԥатәи ашкол аҿы акәзар, 30% арҵаҩцәа ачымазара рхыргахьеит, урҭ рахьтә антитела змоу рацәаҩуп. Ашкол адиректор Маиа Паӷәааԥҳа лажәақәа рыла, ҩыџьа арҵаҩцәа иахьазы ачымазара рхыргоит, аҵаҩцәа рахьынтә 15-ҩык аҩны иҟоуп. Аҟәатәи ақалақьтә поликлиникаҿы акәзар, алаҵа ҟазҵахьоу аҳақьымцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Аҳақьым хада Лиана Амԥарԥҳа излазгәалҭаз ала, амедицина рбагақәа рыла алаҵа аҟаҵара анамуагьы ыҟоуп. Фатима Гергеԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аоппозициа ахаҭарнакцәа ауаажәлар рыларҵәара рҽазыркит Аԥсны Ахада имҩаԥиго адәныҟатәи аполитика Қырҭтәыла иаднацәылошәа, насгьы уи Урыстәыла иаҿагылошәа. Ас еиԥш иҟоу аҳәамҭақәа ҵаҵӷәыдоуп ҳәа инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аиҿцәажәараҿы. Қырҭтәыла Аԥсны иаҿагыланы агрессиа аазырԥшыз ҳәынҭқарроуп. Ҳазҭагылоу аамҭаз ҳара иҳамоуп аинформациа Қырҭтәыла Аԥсны азы еиуеиԥшым аусқәа шымҩаԥнаго. Уи, ҳәарада, ҳара агәҭынчымра ҳазцәырнагоит. Қырҭтәыла ар аҿиара иаҿуп. Ишаадыруа еиԥш, Еидоу Америкатәи Аштатқәа ацхыраара ду рырҭоит. Убри аҭагылазаашьа ҳара ҳзы аҵакы ду амоуп. Абри азҵаара аганахьала ҳара ҷыдала аусура ҳалагеит. Убри ҳажәлар ирасҳәар сҭахын, ҳара ҳаидгыланы аусура ҳалагар, ауадаҩрақәа зегьы ҳариааиуеит. Ҳәарада, ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳажәлар аԥеиԥш лаша роурц азы. Атәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба инеиҵыху иҿцәажәара шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовети Жәлар Реизара раԥхьатәи ааԥхьареи рдепутат, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Клементий Џьынџьал. Иара илагала рацәан Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы, иара убас иааԥсара рацәан Аџьынџьтәылатә еибашьраангьы. Клементий Кота-иԥа иҭоурых еиҭаҳәара даара иуадаҩуп. Иԥсҭазаара зегьы аҳәынҭқарра аргылара азыҳәан иазикуан. Данқәыԥшӡаз акоммунисттә партиа, акомсомолаҿ еиуеиԥшым аҭыԥқәа ааникылон, кыр шықәса аус иуан. Уи адагьы ара иззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Кыр шықәса аус иуан Тҟәарчалтәи ашахта управлениа апрофсоиуз ахеилак еиҳабыс. Уи адагьы Аԥсны агәаҟра ианҭагыла, даара илагала дууп. Аԥсны аиҿкаара, аидгылара анеиҿыркаауаз, Тҟәарчалтәи аҟәша еиҿызкаауаз дреиуан. Еибашьра ашьҭахьгьы Клементий Кота-иԥа агәкаҳара ҟамҵакәан, Аԥсны сахәандаз ҳәан, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҟны аус иуан. Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо дыззымдыруаз аӡәымзар аӡәгьы дыҟаӡам. Аԥсны азыҳәан даара иџьабаа дууп. Сара сзы лымкаала даара иуадаҩуп ихцәажәара, избанзар, еиҳабҵас данызбоз иаԥхьа ацәажәара сацәыԥхашьон. Иахьагьы ара сгылан ихцәажәара иагьсыхәҭаӡам. Ажәлар еиқәшәаз, аринахыс шәахьымҩахыҵуа, абзиара изкызаат, абзиара шәзыҟалаат. Даараӡа исцәыхьанҭоуп Клименти нарцәымҩа дахьықәаҳцо ихцәажәара. Иареи сареи аҩыза еицаҳшо ҳаҟалеижьҭеи 45 шықәса ҳрылгахьеит. Ҳанҷкәынцәаз аус еицаауан. Акомҿараҿы аус еицаауан, горком партиаҿы аус еицаауан. Нас даара ҳԥибажәахьан аус азыҳәан. Шәара ишәгәалашәоит, Совет мчра аилыбгара аҿыннаха, ҳарҭ аԥсуаа ҳҭагылазаашьа даараӡа ишәарҭаны иҟалеит. Избанзар, Қарҭынтәи иааиуаз абжьқәа уи аԥсуа жәлар рзыҳәан абзиахь иҟаӡамызт, имақаруан. Ара иаҭахын ажәлар реидкылара, ара иаҭахын ажәлар рҿы аусура. Тҟәарчал ақалақь уи азыҳәан ибзиан, ажәлар реидкылара, ажәлар рымч даара иԥаҳшәахьан, ахҭысқәа рацәаны иҟалахьан. Убри аҟынтә иҳамаз, ҳазықәгәыӷуаз аҷкәынцәа, уи раԥхьа дгылан Валери Џьынџьал, иԥсаҭа шкәакәахааит, Лаври Гәалаа, иԥсаҭа шкәакәахааит, Климент иахьа амҩа днықәҳҵоит, нарцәыҟа дцоит. Арҭ иреиӷьыз аҩызцәа сыԥсҭазаараҿы ахаан исымамызт, уи убри ала иҽҵәозар акәхап. Саргьы ԥшаҟа хара снеиуа сыздырам, амала Клименти Сирчеиа амҩа сықәиҵап ҳәа даара сиқәгәыӷуан, даараӡа ихьанҭоуп сцәажәара, саҭашәымҵан. Аԥснытәи аҵарадырратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алахәын Шәача имҩаԥысыз аконференциа. Ари аусмҩаԥгатә хықәкыс иамаз Аманда Пониаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ижәбо отель аҿы иахьа имҩаԥысуеит аконференциа, аԥсуа рҵаҩцәагьы ааԥхьара ахьрымоу. Иахьа еилаҳкаауеит арҵаҩцәа рцәаныррақәа ахәыҷқәа рааӡараҿы иарбан ҭыԥу иааннакыло. Еиуеиԥшым Аԥсны араионқәа рҟынтәи ашколқәа реиҳабацәеи иара убас ахәыҷбаҳчақәа рнапхгаҩцәеи Шәачатәи аконференциа рхы аладырхәит. Аспикер Диана Валиуллина зегь бзиала шәаабеит ҳәа раҳәаны асеминар зызку дазааҭгылеит. Моя задача вам дать ещё такие инструменты, которые вам помогут вашу работу где-то облегчить, где-то усложнить, но чтобы она была более продуктивная, да? Аԥснынтәи 16-ҩык аҵарадырратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа аконференциа рхы аладырхәит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аспециалист хада Сильва Дбар иаҳзеиҭалҳәеит арҵаҩцәа аконференциа ахь рнаԥхьара хықәкы хадас иамоу. Ҳара ааԥхьара ҳадаҳкылоит гәахәарыла, анаҩсгьы ҳгәы иаанагоит, абас еиԥш иҟоу аконференциақәа роума, асеминарқәа роума, авебинарқәа роума, анаҩсангьы ҳхы алаҳархәып ҳәа. Ари аԥышәа имаҷу ԥышәаӡам, ҳара ҳарҵаҩцәа ирызнагазар, даараӡа абри ахархәара иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳарҵаҩцәагьы иахьатәи аиԥылара агәахәарыла ирыдыркылеит. Анаҩстәи аиԥыларақәа ҳарзыԥшуп. Аконференциаҿы ишьҭыхын абас еиԥш иҟоу азҵаара хадақәа. Иахәҭоума арҵаҩцәа реемоциақәа аусураҿы раарԥшра? Аҵаҩцәа рганахьала аемоциа иашан ахархәашьа. Аколлектив аҩныҵҟа уи аус шадулатәу. Аҵарадырратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа рлогикеи рыхшыҩдырреи реемоциақәа еидкыланы рус шынарыгӡалаша. Ас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа хырхарҭак ала аус зуа ауаа рыбжьара, реигәныҩра, реицәажәара, ари, хымԥада, ԥышәоуп дарбанзаалак ауаҩԥсы изын, уи ԥышәа ду имоума, ԥышәа маҷ имоума ҳәа иҟаӡам, акы изыннажьуеит. Хымԥада иусураҿы ихы иаирхәаша, иусураҿы дзызхьаԥшша акы изыннажьуеит. Убри аҟнытәи аконференциақәа рымҩаԥгара аҭахуп, уи еилкаау усуп. Аҟәа ақалақь ахәыҷбаҳча алакә анапхгаҩы Ирма Гәыбаз лажәақәа рыла, ари атема иазку аиԥыларақәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп. Лусурахь даныхынҳәуагьы лколлектив ирабжьылгоит. Ихымԥадатәины илыԥхьаӡоит Урыстәылатәи аҵарадырратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи дареи аԥышәеимдаразы аҭагылазаашьа ахьроуз. Иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьатәи аконференциа ҳхы ахьалаҳархәыз Аԥсны аҵара аминистрра рыбзоурала. Абри даара агәахәара ду ҳнаҭеит, аԥышәа иаҳгаз, ари иаҳзымдыруа атемақәа шьҭаҳамхӡеит, аха иҵегь инарҭбааны ҳахысит, ари даара иҳахәоит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳусураҿы ахәыҷқәа рызнеишьоума, аколлектив азнеишьоума, ари ԥышәа дууп ҳәа исыԥхьаӡоит иахьа ҳахьааиз. Иҟан аимак-аиҿак цәырызгаз азҵаарақәагьы. Иаҳҳәап, адунеи аҿы арҵаҩцәа зегьы ахәыҷқәа рааӡараҿы, рырҵараҿы системак рымоума, насгьы уи рызнеишьа ахьынӡаиашоу. Ҳара аус рыдаҳҳәалоит аҵаҩцәа, аҵаҩцәа рколлектив, арҵаҩцәа рколлектив, иара убас аҭаацәа, х-коллектив дук аус анрыдууло напхгаҩык иаҳасаб ала, ари ҭакԥхықәра дууп, ара аемоциақәа рацәахоит, ара ихымԥадатәиуп амилаҭтә ҷыдара. Аԥсуаа ҳҿы, иара ҳаԥсуаа ҳҿы адагьы, еиҳарак аԥсуаа ҳҿы аҽынкылара, ацәажәара, уцәажәаанӡа даара ухы уазхәыцны ацәажәара. Аконференциа лахҿыхны ихыркәшан, аимадара зыбжьалаз уи алахәылаҩцәа излацәажәашаз даараӡа ирацәан. Аманда Ԥониа, Арина Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адыгатәи апоет, амилаҭтә премиа «Золотое перо Руси» алауреат Енвер Шьоуџьен ирҿиаратә хәылԥазы мҩаԥысит Иван Папасқьыр ихьыӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы. Уи иалахәын ашәҟәыҩҩцәа, иара убас апоезиа абзиабаҩцәа. Аиԥылараҿы ашәҟәыҩҩы ирҿиаратә мҩа ахы шыҵнахыз еиҭеиҳәеит, иара убас иҩымҭақәа дырзааҭгылеит. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Иван Папасқьыр ихьыӡ зху амилаҭтә библиотекеи акультура аминистрреи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи. Урыстәылеи Адыгатәылеи рпоет Енвер Шьоуџьен ажәеинраалақәа рыҩра далагеит 44 шықәса анихыҵуаз. Раԥхьатәи иҩымҭақәа акьыԥхь рбеит асоциалтә ҳақәа рҿы 2015 шықәса рзы. Хышықәса рышьҭахь иҭыҵуеит раԥхьатәи иажәеинраалақәа реизга «Звезда упала на ладонь». Ашәҟәы аԥхьаҩцәа арҳаит Урыстәылеи уи анҭыҵи. Арҿиаратә хәылԥаз аҟны Енвер Шьоуџьен иеизаз ирзеиҭеиҳәеит ирҿиара ахы шыҵнахыз. Я иногда шучу, что я начал писать тогда, когда многие заканчивают. Ну, наверное, у каждого своя дорога творческая. Вот, и, наверное, надо было пройти через какие-то жизненные ситуации, какой-то опыт приобрести. Вот. А сейчас вот поэзия, ну, может быть, это выглядит несколько высокопарно, но это совершенно искренне. Это то, без чего я не представляю своей жизни. Вот, это то, без чего я вообще не представляю. Вот, я даже вспоминаю те годы и думаю, как вот так вот было, что вот в моей жизни не было литературы, поэзии. Енвер Шьоуџьен иажәеинраалақәа кьыԥхьуп еицырдыруа алитературатә ҭыжьымҭақәа «Невский альманах», «Русская строка», «Поэзия», «Золотое руно» рҿы. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны иара илшеит аҩымҭа шьахәқәа раԥҵара. Енвер Шьоуџьен дыҩуеит урыс бызшәала. К сожалению, адыгский язык я знаю, но на адыгском языке я не пишу. Ну вот так профессионально, так вот, чтобы это было как бы не стыдно, не пишу. Ну, посмотрим, может, что-то изменится, вот, но всё-таки я вот устойчиво, настойчиво пишу обычно в презентациях «адыгский поэт», и адыгская тематика в моих стихах занимает, ну, как бы, такую немалую часть, потому что свою историю надо знать, свою литературу надо знать, свои корни надо знать, помнить. Поэтому для меня это очень тоже важно, чтобы на каждом творческом мероприятии звучали стихи, которые вот говорят об Адыгее, о нашем народе, о наших обычаях, о природе и так далее, и так далее. Енвер Шьоуџьен арҿиара инапы алаикаанӡа абизнес дадҳәалан. Уи сацәхьаҵны аҩра сахьалагаз ирацәаҩуп сыззеилымкаауа, аха сгәаанагарала уи сара истәуп. Зныкгьы сахьхәуам ас еиԥш ашьаҿа ахьсыдыскылаз ҳәа азгәеиҭеит апоет. Аиԥылараҿы иара иажәеинраалақәа дырыԥхьеит. Твой взгляд уносит в сказочную небыль, и снова мне в душе лет 25. Листая память в книге многолетней, я о тебе так часто вспоминал, седины становились всё заметней, а мир в окне предательски мельчал, но манят ещё пылкие объятья. Забыть тебя превыше моих сил, меняет осень, обнажаясь, платье. Я о любви её опять просил. Урыстәылеи Адыгатәылеи рпоет Енвер Шеуџьен Аԥсныҟа дарц иҭахижьҭеи акрааҵуан, аха уи аналыршаха уажәоуп. Амилаҭ библиотека «Майкоп Адыгеиа» иҟан аконференциа, «Библиотечные фонды» захьӡыз, наукатә-практикатә конференциа, иаргьы убра далахәын, убра ҳаибадырит. Убра ауп агәыбылра, нас иара абрахь Аԥсныҟа аара иахьигәаԥхаз, ҳаибадырра ихы иархәаны кырынтә азҵаара шьҭеиҵон, снеир сҭахуп, снеир сҭахуп, снеир сҭахуп ҳәа. Иахьа уи ахҭыс ҟалеит. Иара убас Енвер Шеуџьен ирҿиаратә хәылԥазы онлайн форматла иазыӡырҩыр рылшон Адыгатәылеи Краснодари рлитературатә бзиабаҩцәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Уасил Ақаиба 70 шықәса ихыҵит. Аҟазара аусзуҩ ииубилеи идиныҳәалеит Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба. Ансамбль «Шьараҭын» ахкынагӡаҩцәа иреиуаз, Урыстәыла аҟазаратә коллективқәа «Кавкази» «Уральские зори» напхгара рызҭоз, Пицундатәи акәашаратә ансамбль «Аламыс» асахьаркыратә напхгаҩыс иҟаз уҳәа иааԥсара рацәоуп Уасил Ақаиба аҟазара аус аҿы. Акультуратә обиектқәа аамҭала аҭааҩцәа ишрыдрымкылогьы, русура гәыгәҭажьым. Дырҩегь рышәқәа анаадырт аамҭазы еиԥҟьарак ҟамларц азы рус иацырҵоит. Убас Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы азыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ишдыру еиԥш, аԥсуа драматә театр аамҭала ахәаԥшыҩцәа аднакылом, аха убас шакәугьы, актиорцәа рыбжьы ҩныҩуеит, уи иаанаго аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит ауп. Ҳазҭагылоу аамҭазы атеатр аҿы аспектакль ҿыцқәагьы рықәыргылара иаҿуп. Иаркуп анаҳҳәо, уи иаанагаӡом, иаҳҳәап, атеатр аус ауӡом, араҟа акагьы мҩаԥысӡом ҳәа. Атеатр иаартны ианыҟалалакы, ҳара ҳазхиазароуп ахәаԥшҩы иԥылара. Иара уи иацу азҵаарақәа, иаҳҳәап, асанитартә нормақәа инарықәыршәаны амҩаԥгароума, ахәаԥшцәа асоциалтә еизааигәара аладыртәароума, егьума, ари аганахьала ара ҳҽазыҟаҵаны ҳаҟоуп. Са сааиаанӡагьы ус иҟан, усура салагеижьҭеигьы усоуп иҟоу, аҽазыҟаҵарақәа цоит. Уаанӡа ахәаԥшцәа ирыдыргалахьаз аспектакльқәа, арепертуар иалаз аспектакльқәа реиԥш аҿыцқәагьы. Насгьы ара ари атеатр зыԥсы ҭоу организмуп, араҟа нас иҟоуп атехника, асцена иадҳәалоу амыруга, алашара, абжьы иазҳәо, убырҭ абри иҟоу аамҭа ҳхы иархәаны, иахьынӡаҳалшо ала арҽеира, акракзара, ацклаԥшра, абарҭқәа ҳарҿуп. Уажәы аус здыруло ақәыргыламҭа ҿыцқәа ируаку «Сариа» аҳәынҭқарратә усзуҩы Нестор Лакоба иԥшәма илызкуп. Уи арежиссиор ақәыргылаҩыс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Аспектакль ықәдыргылоит Зарина Канукова лпиеса амотивқәа рыла. Шәызихьӡом уи шәишьҭалар, Анцәа днапы шәцылаӡом. Аха шәеиқәдыргылашт еиԥш дышәҭӡом. Ажәҩан иалахәу ибжьы ма иара ҳәа. Апоетцәа, ақәраҩцәа иԥшаан ишаԥшыз. Убри аамҭазы Аԥсуа театр асцена маҷ аҿы даҽа спектакльк аус адулара мҩаԥысуеит, уи «Апринц хәыҷы» захьӡу ауп. Иара афранцыз шәҟәыҩҩы Антуан де Сент-Екзиупери иҩымҭала ақәыргылара иаҿуп. Еиҳараӡак актиорцәа ара рызынтәык иалоу аҿарцәа роуп, аиҳабыра аганахьала сара, нас Гарик Аџьынџьа рыхәмаруеит. Сыхәмаруеит ароль, аҳаирплан иақәтәоу, уҳәозар, урысшәа уҳәозар, ароль. Даараҵәҟьа ибзиоуп ароль, уи нас иуҳәозар, иара Де-Екзиупери, нас аҭоурых ус иҟоуп, иара аҳаирплан дақәтәан, анемеццәа инреибашьуаз дҭахеит, автор иҟынтәи убри ауп, убри ароль ауп сара исхәмаруа. Ароль ирацәаны иҟаӡам, аха иара ароль хадоуп, насгьы иаразнак аԥсуаҵас иҳәозар, унадххыланы аҟаҵарагьы цәгьазар ҟалап. Ари аспектакль арежиссиор ақәыргылаҩыс дамоуп Гәдиса Ҭодуа. Иара иазгәеиҭеит ган рацәала ақәыргыламҭа аҽазыҟаҵара шцо. «Апринц хәыҷ» захьӡу ԥсышәала еиҭалгахьан Нели Ҭарԥҳа, даараӡа ибзианы еиҭагоуп иара, аԥсшәахь ишеиҭаго еилыскааит сара мызқәак раԥхьа. Аха, сгәанала, иара атираж маҷуп, аха абарҭ ахәыҷқәа, ашәҟәқәа ашколқәа рахь ирылагазар, ирдырбазар, даара аинтерес бзиа рзаҵан ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара арепетициақәа ҳрылагахьеит, ҳгәы хыҭ-хыҭуа арепетициақәа ҳарҿуп, уажәшьҭа асцена маҷ аҟынтәи асцена ду ахь ҳцәырҵит, акостиумқәа рыӡахра ҳаҿуп, асценографиа аиқәыршәара, амузыка аиҿкаара, алагалара аспектакль. Убас мчыбжьқәак раԥхьа асценаҿы имҩаԥысуан арежиссиор Валери Ақаҩба Польшатәи адраматург иҩымҭа иалхны иқәиргылахьоу аспектакль «Шьапыла» аҽазыҟаҵарақәа, мышқәак рышьҭахь урҭ ирыцҵахоит. Уи анаҩсгьы иаарласны ихацыркхоит арежиссиор Адгәыр Ақаҩба иқәыргыламҭа «Ҳаҭыр зқәу Памела» аҽазыҟаҵарақәа. Иазгәаҭоуп ари аспектакль ателехәаԥшратә версиа аҭыхра. Амра Зарандиаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәынмза 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, ахәылбыҽха ақәа леиуеит. Уахынла 8 13, ҽынла 16 21 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.